Halo guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kali ini kita akan memberikan makan obat pada ayam yang sedang sakit ngorok. Hai guys, yang akan kita berikan adalah obat bodrek flu pilek. Nah, flu pilek itu flu batuk itu seperempat. Dari tablet dipotong 4 dan bersama ampicillin. Ini ampicillin atau amoxicillin ini dibagi 3. Jadi satu pil dibagi 3. Bodrek bagi 3 juga. Bodrek tidak diambil enggak contohnya. Bodrek dibagi 3 juga dalam satu pil. Ampicillinnya juga satu pil dibagi 3. Nah, cara untuk memberikan makan obat pada ayam jago yang sedang sakit ngorok, sakit batuk dan ngorok. Ya, itu dan masukin apa? Bodrek. Ini dimasukkan lagi ke dalam mulutnya adalah ampicillin. Ya, baru dikasih minum. Minumnya ada. Ambil minumnya dulu. Ya. Ini kegiatan kami di kebun. Jadi ayam diperhatikan sakit apa sehat. Kalau sakit dikasih makan obat. Kalau sehat biarkan dia berkembang. Ini cara meminumkan air pada ayam yang sudah diberikan obat. Ya, baru dilepas. Jadi biarkan selama 3 menit dulu. Ini sudah yang hari yang kedua ya. Hari kedua yang sudah diberikan obat. Jadi udah mulai sehat. Hari pertama betul-betul ngoroknya kuat. Ini malam kedua ngoroknya tidak begitu kuat lagi. Ini hari kedua. Mudah-mudahan besok hari ketiga sudah sehat. Bagaimana Pak? Bisa dilepas? Ya, lepaskanlah. Udah mulai sehat.